Apo gawe kamu ni, Bang? Ini kan ngumpuli kayu-kayu bekas ini, nah, nak bangun rumah. Jadi untuk pondasi kan. Aduh, duit, Bang, payu. Ini cak mano lagi, aduh, dak katek. Kito minjem-minjem be apo duit? Ya sudah, kau pinjem lah, ya. Eh, siapa lah, sana. Juga masih, Bang. Assalamualaikum, Bi. Ngapo? Sana lah, kan. Ai, Bang, dak katek, Bang. Saronyo nyari pinjeman. Wong mendep galo di rumah, Bang. No semput ni lagi ado, no. Basah baju. Apo kamu berdua? Ini nah, Kak. Kami nak minjem duit untuk renovasi rumah. Cuma wong dak katek galak keluar rumah, Kak. Oh, butuh pinjaman. Kau aktifke be Vip Group Mobile Customer. Segalo masalah dapat diatasi. Tidak ribet. Kamu SMS, dio datang. Ngomong-ngomong, apo kamu ni la keluar? Kemarin melok program transfusi tu nah, Kak. Transfusi, asimilasi. Nah, oh, ibu jipuan. Iyo, dak usah nguna-nguna lagi. Pecah sikil kamu kagek. Iyo, Kak.